late and stay safe. Then. No niin, tervist. Me olemme nöijakatlas. Ja mitä me teemme nöijakatlas? Me tulimme driftimään. Ja mitä on driftimiseksi vaja? Alati on driftimiseksi vaja häid busse, millel on palju ruumi, kuhu mahub palju inimesi ja mis on ilusad. Salongi me praegu rohkem väga palju ei näita, sellepärast see on poolik. See on mõned pisikesed nüansid, mis vajavad muudatusi. Aga lähme taha, sest taga on juba asi valmis. Meid on aidanud selline ettevõtte nagu Vanerex. Ja miks? Hola! Uus sisu. See on vana sisu. Seda me ei vahetanud, sest see oli okei. Nad ütlesid, et see on hea. Siia panime uued plaadid. Siia panime uued plaadid. Siia panime uued plaadid. Siia panime uued plaadid. Siia panime vanad plaadid. See on uus. See on uus. See on uus. Eest salongi põhi on uus. Kõik on uus. Ja seda tegime tegelikult sellepärast, et iga kord, kui ma sõidan, vajutan kaasi või keeran bussiga, siis juhtub niimoodi. Siuke möll käib ja kujuta ette, et kõik 554 000 asja siin bussis lendavad niimoodi. See kord jõudsime kohale ja mitte midagi ei olnud juhtunud. Ja miks ei olnud juhtunud, sest et need on kõik ilusti kinnitatud, kõik on ilus, siin on erinevad sahtlid. Ma näiteks tutvustan teile ühte sahtlit meie täidetud sisuga ühe toetaja poolt. Mis siin sahtlis on? Milwaukee kindad. Milwaukee plekikäärid. Vasakule poole lõikamiseks. Milwaukee plekikäärid. Otse lõikamiseks. Milwaukee plekikäärid. Paremale lõikamiseks. Milwaukee mõõdulint. Mõõtmiseks. Milwaukee makk. Muusika kuulamiseks. Milwaukee aku. Akutamiseks. Milwaukee komplekt. Töötegemiseks. Milwaukee lamp. Lampimiseks. Milwaukee kuuskandi. Kuuskantimiseks. Komplekt. Kruvi keeramiseks. Milwaukee nuga, nuga andmiseks. Milwaukee marker, markerdamiseks. Veel Milwaukee marker. Veel Milwaukee kindad ratturitele ja tõukeratturitele. Veel Milwaukee lampi. Veel Milwaukee kruvikeerajad. Ühesõnaga. Ja vaata, kui palju ma võtsin ühest sahtlist asju välja. Kujutage ette, ma pean kõik asjad panema endale kuskile kasti, mis lendab siin bussis ringi ja tõllerdab ja teeb asju. Siin ma võtan järgmise sahtli. Saan kirja kirjutada kellegile ja välja trükkida. Või multimeetrit varastada Hansult ja panna enda sahtlisse. Ja nii edasi, nii edasi. Selle pärast te peategi enda bussi selliseks tegema. Minge, vaadake siit. Või minge vaadake siit Milwaukee asju ja saate enda bussi täpselt samasuguseks. You are so tangerous. Jala luu murda enne võistlusi. Ei võtnudki rollerit. Ma mõtlesin, sul läksid rollerid rohkem meelda. Mis rollerit? No, Berliinis sõitsid rolleriga. Sa olisid kaasa võtta vardiki. Mis saa võtta? Sa võisid tõuksi jalutama. Ei, ma võin keda aeg näinud. Lähme vaatma rada siis. Me tuleme ka. Martin pole näinud. Päris hea agist on tagant. Püss. Ole vait, mis rada on. Väga sünge. Mul käib 50 välja. No, kuidas on? Ma ei tea, tavaline. Ma tead, et head videot saad sealt katuselt või? Kus katused? Siit katuselt või? Siit läheb redel sinna võtta. Lähme regama või? Tai. Minge muidugi. Peab minema. I was mesmerized by your eyes. You keep
You did it really well because they don't have absolutely any questions. Üks parimaid praegu, lihtsalt ainult aeglane, aga see, see ma tean küll, et ta suudab 17 järgi kiiremini. Aadaks seda. Meil on fännidele eripakkumine. Asun.eu. Aga vaadaks seda. 12 logod. Aga siia. Arabi 6-4 graadi, see vist taitas MC-akasest. Liveri. Vaadak. Neid põhimõtteliselt saate ise endale teha, oma mingi tiimi asjadega, värki särki. Ja saate meie omasi ka osta. Öelge, et Michael Motorsport tahame üli odavalt saada, et Michaelile teha pasunat. Aga ma praegu ei tee seda pasunat. Nii et pärast rajääres kert filmib, mida sa teeb. Ja kuidas inimesed reageerivad. Anname Pikollile, kui Pikoll läheb selja taha inimestele, siis vajutab seda, vaatame, mida nad teevad sellega. Mis hääl siit tuleb? And the party starts again. Okay. Oleks võid ikka katki olla midagi? Palju lägedab olla. 5 minutit enam võistlust tavaliselt on ikka katki midagi. Ma olen siiamaani 91, Michael on 90 praegu. Sa võid leidma 2 punkte, Michael teab sulle aeg, et võib lapsi veidma teist siit. Ma olen siin rohku kahe ringiga nii otsus. Ja ma veel ennem tõist kvali riigi väga palju rõhpi ei soojendanud. Ma lasin vähem, sellepärast kartsan, et see saab otsa. Ma ei tea, mis ma sellega teine. Rõhku alla. Lasen peenema. Ei. Ja kõik su sõidud on liidid ka. Eks te jälitus on kohe räägilt libe. No kohe vaatame, sellepärast ma paengi selle kasutatud alla. Ma tahan näha, kuidas libedalt jälitud on. Ma lähen sõida nüüd ühe jälituse trennis. Ma tahaks mingi kiire venaga sõitma, selle peab sihtima. Tunnen, et tuleb para film. Tere tulemast meie katlasse. 2023 aasta ja me oleme kogunud siia, et tähistada Sandri esimest aastat meie nimis. No nii, teine päev, vits kättel, ära kõnni maistere, ma tahan ekraani ees olla, ma tahan niimoodi rääkida, niimoodi. Ah? Niimoodi.
Nii, teine päev ja nõiakatel hommik. Esimene päev on läbi, eks täna pühapäev. Saabusime siia reedel. Hunde. Jalla. Panime kõik asjad rahulikult valmis, panime kõik asjad ilusti valmis, tegime kõik asjad valmis. Ja siis algas laupäev, treeningud. Tegin 1,5 ringi. Esimene ring ikka nagu tuleb teha. Tutvusin värgid särgid, proovisin kolmandaga, vaatasin kohe, tegin. Vaatasin selle sama ringi ajal, mäe peal taktikat panin neljanda. Ja siis vaatasin, oh, nice, it's driving good. Me läksime teist treeniringi sõitma, me panin neljanda. Sõitin, tuli lihtsalt normaalselt. Siis oli paus, siis läksin kolmandat treeniringi sõitma, tegin. Ja tuli ka enam vähem normaalselt vist. Ma ei tea, oli vist kolmas treenirik ka või? Oli küll, jah. Ja siis tuli kvall, läksin sõitsin esimese ringi, tuli 90 punkti. Ja siis läksin sõitsin teise ringi, tuli 89 punkti. Ja jäime teiseks, sest esimese koha vennal oli 92 punkti. Nii et see võistus on eriti mõnusaks ka meil tehtud. Meil on igasuguseid tõukerattaid tekinud. Ma kohe pärast, Kert pärast mainib, millised tõukerattad kellel tuld on. Pole veel ühte suurtoetajat leidnud, kes meile annaks kõik tõukerattad. Äkki siin mõni vend on, kes müüb tõukerattaid. Nii et DM-ina saad, anke meile mingid vile uued, mingid 50 välja metsarajal. Pump trackid, värgid, särgid. Ja tegelikult ei ole, lihtsalt ongi see distants sinna on mingi 785 meetrit, ma arvan, siit. Ja sealt vetsu juurest on juba kilomeeter. Nii et kujuta ette, me peaks päevas kogu aeg käima koosolekud, regamised, WC, söök, jook, regamine. Ja siis veel sinna taha mäkke, et vaatame minna, on mingi 9,4 kilomeetrit. No tegelikult nii palju ei ole, aga nad on ikka räige maa. Ja kertama selle tengelpungiga, mis tal kaasas on, kus küll on raadiosaati 94 juhet, mikker, akupank, mälukaart, raam, objektiiv, kleeps, kang, veel mingid asjad, siis nagu heavy lifting. Nii et tõukerattad on alati vajalikud ja tänud neile, kes meile praegu need tõukerattad annud on ja tänud neile, kes meile need uued tõukerattad ka annavad ette ära juba. Ja ega ei olegi midagi. Stay tuned ja vajutas seda subscribe-nuppu ka. Ma olen jumala õnnelik peale seda ühte videot, kus kõik vajutasid. Et nüüd need teised, kes see video ei vajutanud, te vajutage ka nüüd. Palju on teid, kes vajuta. Kurb, noh. Nii, meie tiimi abimehaanik, kuidas läheb? Kuule, hommikune workout käib, siuke pinnalt panemine. Tahad ka panna, tule pumpama. Kas ma vaadata, kus tuul läbi käib põhjalt? Ja Tiso! Aitäh!
tema oma, jah. Kaubauto ka põrtis tange ka ette. Aga äsi lugi ja tuleb. Ja kõik asjad. Aga ta oli nagu sitliit ka. Ta oli lihtsalt see nagu peal nii sõna. Seif. Kõvasti seifil. Sul oli ikkagi nagu seda... Sul oli gangstad seal see väike. Ja Chase ka. Mis sa teha oleks saanud ka klippi peale keelata? Põhimõtt. Ma ei tea, kuidas ta nagu ei lähe kiiremaks. Sest Jelts on kogu sama kiire täpselt. Jelts on alati kiirem. Jelts on alati tsipa kiirem kui palju kiirem. Vaat, sealt selle autoga hästi suure nurga karjunud sõitma. Me vaatasime ka, et hakkas nurkar. See on kui seisis. Seda väga paras kõndu kõrjeti. Sirgemat oleks mõnud sõitma seisis. Keeresin sirgemat. Üle mäe tuled, keered sirgemat. Tunneb, kus auto kannab lihtsalt tibedus pärast välja. Siin ma võin tõmmata baby sondat seal kuradi. Juppe paska lendab, aga no mis... Välja nagu süle läheb. Jah. Kannab välja kõik. Näe peal korraks, kui liftin. Ei, Sabast ära võtsid ja tema juba kiirendad äiget välja ja sa olid kuridi koha peal suitsid kuridi defi. Ei ole mul kaas põhjad. Ma saan aru, aga auto seisab. Jah, jah. Ta ei lähe nagu minema. Eks teoorias ei ole grippine. Kas gripp on? It sees on end already, as you can see. Noo, jah. Kehvat olime. Ja nii ongi. Endsel lihtsalt kiirem. Ja sõits eestra. Mul kaas põhjas. Järgi jõua ja... Ma ei tea, võibolla tegin mingi lolli vea, ise sõidu veaga. Kuigi ma ei tea, ma tunnen, et ma nagu... Ma proovisin anda ikkagi suht palju, et järgi jõuda. Aga grip sai nagu otsana. Võibolla oleks pidanud keerama ennem ta sõitu mingi 9 sentimeetrit kokku jooksu endale, et järgi jõuda. Ma ei tea, ma ei tea. Õsõnaga. Jees, tõi positiiv, kõik on nii äge ju. Et... Kvalli teine tulemus. Ennem olime Läti arvestuses teised, nüüd kukume ilmselt kuskile minema. Aga ma ei tea, kui midagi siit ei saanud, siis äkki mingi kokemuse või? Et ma ei tea, peaks ikka juurde keerama või? Superfinaalideks trenn või? Ma ei tea, saame ka olla sama kiirad või? Eks ikka tõmbab mutti veits maha ju. Et ma ei tea, noh, ees sõidu ju panin mingi full max taut ja värki, aga... Aga. Järgmine võistus on meil Kehala ja üks näis, mis seal Kehalas siis saama hakkab. Läti arvestus on üks võistus veel jäänud kuskil oktoobrisest ja siis vaatame suur Riigar suurel rajal. Vihaseks saab, tegelikult jääb vihaseks, aga ei ole hullu. Aitäh, et vaatasite ja vaadake veel, et näha head kontentost. Kontentsi. Ja no õnneks on kosmeetilised vead. See tagaots on kehitatud meil nii, et kui ma ikka lähen 100 punkti sõitu sõitma, siis kõik tagant minema. Auto joon nagu ei muutu. Me peame võitlema. Aga see kord ei võitnud. Nii et stay tuned ja varu asjad tulid. Saame jupid kätte. Oppa! Ta läheb kinna. Mis see on? Nii kaua uue ema otsima. Nii palju oksjonisse. Ta läheb kinna. Mis see on? Nii kaua uue ema otsima. Nii palju oksjonisse. Nii tuliseks läks. Vaata Kleinheinz Heinesse. Noie muta. Man brings to the rest of the keldris. Aa, üks mutter. Cut.
kerta katta. Aga ilt nagu ikka piduriga võitsa võits kinni, aga see on normaalne. Ma üldse panen vaaks. Lihtsalt ongi see, et viimane saba või eel... Seal vähem kinni hoiad. Saad poolt vahetud paremini. Ma ei tea, kuidas teistel, aga mulle ei kuradi... Tuule suund noord ja vist võisin mingit raginat taga ja mingit värki. Nii et ma ei saanud mitte tegelikult.